Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankio mbokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankio mbokie buya. Naki bono nyaboka one, Nongocha. obatigete abana aba Abana nsobo bare mama inche omanyete ginkori. Igo naende gocha konyora iga igo producer, Eh. naende otige, naende Ase producer tindi korwa. Producer tindi ekworokia korwa. ng'a nkeri korwa omo Inche oria manyete tindi korwa. oria orabogete orabogete mpaka. Naraboka inche manyete obuya bwaye. Naki nagotebi ng'a, ngotebi inde mokaye ekeene ase kere. Bono omanyete koratebie mokaye, naende Nkomotebi bono inde. bigogoonchokera. Mbigoka kong'onchokera na mokaye na- Tiga namaete. ngokanie, aye bono genda, ruta amagena gochia polisi lakini omanye ng'a naende naye okobekwa Nkonyaruta ande, nkonyaruta ande. Nkobekwa Onye ore nkobekwa ime, mbe ogochia gotebia mokaye. Ngogochomera nde epeji. Bono inche, Bono omanyete eh, eh, sikeikeire. eh, ngotebia ore mokaye, inche orakwane igo, ntebi mokaye bono ng'a nyoko omino oroche chikiro chiaye Aye kobwata natakomanyete. nyamusi, ingatari na egesagane eke Natakomanyete. kiamino naki eke. Ninki? Yaya mama nakwamosera tingomotebi inde. Naende bono iga, inche naye togodirani. Bono riria Lakini abeire nomaete ng'a fire. bwe- bwechanganyire aye bweka bwekarangire aye Tindechanganya namaguta ao mama. nyaboke. Nomaete ng'a nyaboke Oria nere bwekarangire omwanchi one pi. nanyorire tokwenda nere, omake omosere. Kware komotebia ase Onye tori kobwatia amang'ana ane nkogotebia, naende tocha korera, Tintigane. tincha konyora gokondetera inche emiegego y'abana, inche nakorete. Nanye okorete abana gose nsobo Inche bare. nakorete, Naki nkotigerete. lakini ngoika ore bono onyore gokobareterwa mama, gose nyigu nyoko biara oyio okona kong'itera chisimi ng'a abana aba banchandete iga iga. Bamochandete korwa nakaruete ogango atarateba bamochande. Abana bare sobo buya. Nyaboke ngochandeka ore. Tingochandeka mama, Nyaboke ase ki ngochandeka ore ngochandeka? kana naende ocha Ori kondigia. nere nanyorete ogocha ko- Lakini inyore nonya ne rituko erimo ng'a ng'a mama abana aba Ntigane bakondera mama, gesieri ntigane. kiane buna ebimoni. Tinkoreta abanto tingotiga sobo. Mwana ingotiga tata omwabo magega inche bweka naye gose tata omwabo Nyaboke bono nki nagotigera abana. kiagoonchoire iga? Gento nkere Onye ng'onchore. onye tobwati nonya na obongo komanya ng'a Inche ntete natigete abana konywa. iga aria, tiga nonya na okwekinga ande ekinga, naende Ase bono kwabararire oyo otabwati nonya na Ase esogisi ki? otari kwenyara Ori eye kwe ndichito maintain mama nonya nere. nagotebia ndichito tari lasima obeke ekobwatete Erong'i eri ebikoroto. nakamoumerete riria naende nero egachageti karia Omotige gose nabare agasabete igo, nabare bono igo. nki arache akorende Ninche maete. lakini kanondigi Ase ki? kanondigi Ase nyaboke ki? Tingokorigia bono kanondigi nyabobosare omonwa nyomosacha. onyoko noko tiga Hey. ng'ende kanondigi are Nainche bono buna bobogima bwane. Tigana inche. Tigane. Orose ninchandeke. Nakororire, nakororire naki gwacha, naki gwacha igaa, nakororire. Aye ning'o? Inchuo gocha. Yaani mama okonsambera ebireti iga, nainche lasima ngosambere okonsereria omosacha tikondigia. Igo nabo otete mbere nyomba mpaka Nyaboke. Nyaboke. Tata gaki ngogotebia chisiri naende gwacha gotebia mama komaete buna are. Ng'aki okonya komana iga amare amarebi omwo omoetanane. Inki tokomana amarebi gose mama ongechire. Nyoko okogecha, inki agokogecha? Yaani tata ngokoibera ase naende gochi gotebia mama komaete buna are gaki, nkorire ekeene tata pi. Bono tianda akoboria nyaboke. Nyoko tabwati ehaki yokomanya eki kegendererete. Nabo tokomanya lakini Etanga gagochi etanga gosoka nekebe gose kware gokora. Yaya mama tarankorera buya. Inki eke gose agotebi bono bakakwara ng'a enasari. Tata omogenyi one nabo achete, amosereti akamomina akamorama. Erio indi? Nachete aye manya igo nachete akamomina. Igoro gose indi erio? Akomorama akomominyokia nache komoakera esimi tari kobogori bono naki mama atagete. Iga aye tora toraba toratwara bosibore bwa okomotebia ng'a twatwarire ekerengererio Mama giokogenda komaete go gose inche producer. nesiri nakoigure, nesiri nakoigure, komaete buna mama are. Bono omanyete tekoba siri ase eng'encho omoerio oye goika orue ao ogende, goika tomanye ng'ai gwachia. Nyoko nere na omoibori oo, ng'aki bono atamanye ng'a ng'ai kware gochia. Nabo are komanyera Eh. chinyaroke, bono nki okorachete gokora gaki tata agonsaria amasikani, eh. Nabo akorete iga agasari nyamusi. Ee, lakini nomanyete eng'ana nere etari engiya gati ya producer na nyoko. Maete nonya omoisia oyo omino mokogoti. Producer nere o contributed. Ntagete ontebie omani. Mama omino akobisete amang'ana amange. Ase okomosaria. Egento eki nge egento eki nkeriete nyoko obororo. Bono, ekero naende akoigwa ng'a naende ng'a nkoria akare oboko, nabo omanyete gekomo Mokogoti nere mosareti bweka. agesari. Mokogoti gesareti bweka. Igo lakini igo ng'a naende mwa aye na nyoko mwa chinkwana chiachakire kobachana. Changanire kare. Changana Abanto mogokoyeria amo iga iga iga, mogokora ebinto amo iga bori. Genda okwanere mama atiga otachera eni yane. Genda omokwane omotebi ng'a ase tatachire no abe. Igo igo gwachakire korwa ebitiso. Gachia omotebi ng'a inche nateba, genda namokwanere igoro ase. Eh, eraundi eye ngonsa ki more? Inche nateba igo tata. Abo kanya mogokoyeria amo, bono naye okomoe okomoa ebitisho. Ebitisho, gaki tata aye bwogote mbuya agonkorera? Aigwete mbuya agonkorera? Eh, ngokwana nde nere. Genda aye kwana nere. Ngokwana nde nere Inche ng'ora, ntati mang'ana mange manye nere. ng'a nki mware kobuna, tekoba ng'a neng'ana eyio yoka, iga aganto ngakare, ase eng'encho enchera kwairorukirie em- e- e- enkoro, nebe ng'a aganto nkaro, ngokamanya ande. Tekoba ng'a noyio producer bweka ase eng'encho nabo ogwenerete osoke korwa kwa nkwaseri mwabwatire na mogaseri nyamusi. Bono iga mokari ko mwa mwaonchokeire mwaonchokeire eh eh, agasagana aka aya ayao ninche nyarore. Omoitongo.